Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 30 tarík, 6 mac, 2024. Mor báiyain, yiántu kessú hóbor loiyaré añí onorár muúntu házir óiyi. Yiántu hóbor óilde ki hoilé, añára Rohingya kempor mazé asé, zibá RAF-or dhoóñr, zibá asé DIG asé, híba gotá hailla 29 tarík kempor mazé saibólla aiccé. Koksbazar Ukiya Rohingya kempor mazé asé, zibá DIG Barrister Muhammad Harunur Rashid hoódde íba 29 tarík cónibar din gotá hailla de asé, 5:30 baze, 5 lombor Rohingya kempor mazé asé, saibólla aiccé, héçe kempot aiccé de, héçe de asé, kempot ziín fulic ókkol asé, fulicor fokkottún de asé, DIG sábore de asé ki diyé, guardian diyé, mani guard diyé, fulice de asé, íbare hefazotolla guard diyé. Héçe de asé aró ziín mazi ókkol asé, bollok mazi, saf mazi ókkol de asé, uggúa boiçóko boiccé. Tóile zibá de asé boiçókor mazé boiccé de héçe ziín, héçe boiçókot boiccé de héçe de asé DIG sáb zibá aiccé, foila cúrur mazé agottún de asé híbaye kessú hotábattá hoiyé Rohingya ókkolore. Tóile Rohingya ókkolor torfóttun de asé request goijjé de ki taratarittún taratari de asé ki ói zaibólla, repatriation gorí felaibólla. Aró Rohingya mazi ókkolor fokkottún de asé, neta keta ókkolor fokkottún hoiyé de, añára beci deri óite 8 bosór foijjonto hásai goi añára de asé Bangladecor mazé aiccí. Ar din din de asé eçe kunakunir bodhila dhoilla bodhoilla mamla ókkole soler, añára beca beci dhorot mazé así, hén hoiyére mazi ókkolor torfóttun de asé request goijjé, taratarittú taratari añára repatriation gorí felailé behétor óibo. Aró de asé ziín Rohingya ókkolor neta keta ókkol giyé, tóile mazi mulla ókkol giyé, hítara de asé manoniyo prodhanmontri Sheikh Hasinare yó beca beci de asé cúkuriya zanaiyé, kiyólla hoilé, ain sringkhola rokkakari bahini fulic ókkol diyaré de asé kemore hefazotot raké de híanolla beca beci de asé prodhanmontri Sheikh Hasinare de asé beca beci ki zanaiyé, cúkuriya zanaiyé. Tóile aró DIG torfóttun zibá de asé RAF-or dhoóñr DIG aiccé, íbar torfóttun hoódde Rohingya kempor mazé de asé honó ezzone ezzone no siné de manúic no, ya manúic no, bekkúne bekkún, ezzone ezzone siné, ar APBn, zela fulic, BGB, RAF ókkol de asé beca beci ham gorí zar hén hoiyé. Tóile de asé héçe aró de asé ei zibá de asé Ukiya Baluhali kempor de asé head mazi Enayetullah asé, híbaye kessú hotábattá hoiyé. Tóile 5 lombor Rohingya kempor mazi zibá de asé Dolu Husen hoódde híbaye kessú hotábattá hoiyé. Aró de asé Ukiya Baluhali Rohingya kempor mazi Hafez Anuar hoódde híbaye kessú hotábattá hoiyé. 17 lombor kempor de asé head mazi zibá Muhammad Iliyas asé, híbar torfóttun de asé kessú hotábattá hoiyé. Tóile héçe de asé ei Armed Police Battalion, APBn fulic de asé ki accíl, fúañra accíl. Tóile de asé DIG sábor zibá de asé ei RAF-or boro zibá DIG sáb asé, íbar torfóttun zibá de asé hailla kempor mazé saitó aiccé héçe. Toi hotá iín añí uottú onorá ziín buzái aiccí, iín hotá iín hoiyé deri, yián óilde Bangladecor report. Tóile yiántun arekkán news, yián óilde zibá de asé Markin Juktorashtror de asé Amerikar zibá rastrodut Zatisonghor mazé asé, híbar torfóttun gotoi 28 tarík ekkán de asé statement niyalaiyé de, héçe hoódde, ziín de asé Zatisonghor dec ókkole, Zatisonghot góille asé de dec ókkole Bormar de asé, Bormar military re, mani jet zolani hoilé gas, hínor mani gasor, tarfore jet biman ókkolor inor de asé besa kina lenden de asé hítara loiyaré bondo goríbolla ziyán, ei Zatisonghot góille asé de dec ókkole ziyán de asé ki goijjé, mani mana goijjé, ítarar loi lenden no goríbolla. Híyanore de asé beca beci ki goré, Amerikar rastrodut zibá asé, íba de asé ki goré, support goré, somorton goré, mani support goré. Ar de asé Bormar mutallek zibá Zatisonghor manobadhikar bicoyok protinidhi sorbocec de asé, ekkán report niyalail de zibá de asé Thomas Andrews e, mani ziín bankor lenden ókkol asé de híin de asé bondo gorí dibolla, ar 16wán dece de asé banker lenden de asé, bank loiyaré tiañ foicár lenden Borma loi gorédde híinor mutallek ziyán de asé Thomas Andrews e report nama niyalaiyé. Híyanoró de asé beca beci íbaye ki zanaiyé, mani cúkuriya goijjé, beca beci de asé kúci zahér goijjé híyanor mazé. Híyan sóiyi, mani híyan de asé ki ók, bondo ók, hén hoiyaré de asé hotá híyan tuli ainné de. Toi gotá hailla riportor mazé de asé, ziín dec ókkolore de asé, héndilla benkor lenden de asé, military loi gorédde híin de asé, Bormar military loi gorédde híin no buli hoi cíkar goijjé de, héndilla kessú dec asé. Tóile de asé, zibá Amerikar torfóttun, rastro de asé, íbar torfóttun de asé, aziya yíanore de asé, beca beci kúci zahér goijjé de, kiyé hoilé, Thomas Andrews e ziyán de asé, bibbiti de asé, mani statement niyalaiyóre de asé, 16wán dece benkor lenden gorédde, mani military loi de asé, besa kina gorédde híinore de asé, ziyán hotá tuli ainné híanore de asé, beca beci ki goijjé, cúkuriya adai goijjé, mani hían bondo goranan zorurot, hían hainné diriba. Tóile yián óilde RFA Burmese report. Yiántun arekkán news, Mongdu townor mazé zibá WFP r gudamottún 2000 bosta de asé soil military e loi félaiye, ar de asé military e zaga yíanore furai di félaiye buli hoi WFP r torfóttun. Ziyán de asé ki goijjíl, mani WFP de asé military re kosúri dil. Toi military r torfóttun de asé goto 2-4 din age de asé Zomin Tung hoddé beiye elan nama niyalaiyóre hoiyé de ki, ói añára WFP r soil hín loi dói, kintu añára furai no di. Furai diyé de Mog bagiye de asé ki goijjé de, mani drone mariyóre de asé furai diyé de, héng hoiyóre bazai diyé, ar de asé ziín añára soilor bosta faiyí, híin de asé Arakan Armyttún basibólla buli añára de asé public ókkolore de asé bari di de, héng hoiyóre leikké. Abar nisottún aiyér de asé nam no hoiyér uggúa Rohingyar torfóttun leikké de, Rohingya decóttar torfóttun hoiyé de, news arare hoiyé de, Narinjara news hoddé ibare hoiyé de Burmese. Mani iín de asé, mani military ye de asé, Rohingya ókkolor support faibólla, mani Mog bagir loi aró ulda ki goríbolla, Mog bagir ikká support no goríbolla, military ye support goríbolla de asé, híin farar mazé de asé, ítara ki gorí diyé, maincóre borat goríyaré diyé, héng hoiyaré leikké. Yián óilde Bangladecór report. Yiántun arekkán news, zibá de asé Sinar president ei asé, híbaye de asé, kessú híbar decór mazé de asé, 70 baror de asé, uggúa boithók boiccé de héçe, cántilla báfe de uggúa boithók boiccé de héçe de asé, híbaye hoódde fottíkkán decóttun de asé, fañssán neti loiyaré de asé, mani ki gorá foré, decóre de asé, cántir ikká firaiyaré ana foré. Héçe bútore de asé tará ziyán cántir hotá hoiyé de héçe bútore Bormá de asé Bárot ó mor dhákor dec, Sinar president e hoódde, mani cánti, izzone izzone somman gorá, izzot gorá, cánti ana, tóile de asé manúic hísabe de asé larái goráttu aró cánti gán de asé firi anonnan beca beci zorurot. President Xi Jinping hoódde, íbaye hoódde Sainar president e, mani cántir ikká soón. Ar de asé Bormar mutallek ziyán de asé hoiyé héçe, Bormaye de asé mani íbar cántir mutallek hotá yían dahái diyé. Ar de asé oinno dece de asé, decór bútore gótona ókkolore de asé bola zuri ki gorá no fon, dahái no don, héng hoiyaré de asé íbaye hotá. Main hotá ainné de asé Bormalla buli tuille de hotá yían. Fañssán neti loiyaré de asé Bormare íbaye support goré héng hoiyaré leikké. Héçe bútore Bárotor óiye support goijjé héng hoiyé. Fañssán neti hoilé de asé cántir sáte tákon, mani fosad no goron, mani bondú bandób mili tákon, ar de asé decór bútore de asé mamlare oinno honikiyóttu ekkán de asé híyanor hotá hoi zaite de asé báfi sindiyaré hoón, héng hoiyaré hoiyé de. Mani hás gorí zehón Bormar mutallek Zatisongho sóho, ei Amerika sóho zehón beci hotábattiri tuli aiyér híyanolla buli cántir uzu daháiyeré fañssán de asé point dahái, cántir uzu aniyaré mani yián dahái diyé de. Decór bútore mamla soledde híinore tuáñra de asé decór dhákor dec ókkole ena perecán gorí fare héng hoódde hotá mani híyan anedde eriya. Tóile acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.